Mayap a aldo pu ning Ginu, ini pu ing panibayung dake ning kekatamung tilamsik at lipatu king parokya nang Ima. Madakal la ring titulu at kayausan a makaparikil king Nuan a Virgen Maria. Apat karening titulu, ibat la karing katuruan o dogma na ning Santa Iglesia tungkul king Birheng Maria, o ring ausan tamung four Marian dogmas. Deni tungkul la king personal nang relasyun ning Indung Virgen king Dios, at ing kayang papil a gimpanan king kekatamung pangakabus. Mumuna, ing Divine Motherhood of Mary, i Maria, Indu ning Dios, a gaganakan tamu balang mumuna nang aldo ning banua. I Maria, iya ing Theotokos o birth giver of God. Pauling dela ne king keyang sepupunan ing bugtung nang Anak ning Dios, i Jesus a Ginu tamu at Talapangabus. I Kristo, Dios yang tutu at tau yang tutu, kametung neng lubusan ning Ibpa at ning Espiritu Santo king kayang kadiosan. Dapot kametung taya namang lubusan king kayang pangatau. Ibat king alang anggang upaya, melilung ya i Jesus kapamilatan ning Dios bayu pa man ing sabla. Para kekatamu at king kekatamung pangakabus, pengagli ne at beit ne ning Birheng Maria ing Theotokos. Kadua, i Maria kapilan man Birhen o perpetual virginity. Manibat king mumunang pangaturu ning kekatamung kasalpantayanan, ing Santa Iglesia Katolika sasalpantayanan na ing i Jesus mikagli ya king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Tuturu na kekatamu na i Maria, Birhen ya, bayu ne kigli at habang daralan ne king keyang sepupunan i Jesus. Birhen ya maski pa kaybat na neng beit i Kristo. Pamulat na kekatamu nini ing maulagang misteryo na ning pangakagli nang Jesus at ing alang katumbas a dedikasyun nang Maria king kayang misyung gimpanan bilang ima king kayang Anak, i Jesucristo. Katlu, ing dogma ning kalinis-linisan nang pangakagli nang Maria o Immaculate Conception a pagselebran tamu balang December 8. Ing katuruanan palinawan na at didinan timid ing makapasubaling grasyang tinggap nang Maria, ing matatak a kabanalan at dalan ban iya mayaus yang Indu ning Dios. Papasyag at tuturu na niting dogma ning Inmaculada Concepcion, i Maria ibat pa king kamumulan ning keyang pangakagli, king makapasubaling grasya ampon pribilehiyung ibat king mayupayang Dios at king meritu nang Jesucristo, menatili yang alang bakas kasalanan. Ing bie nang Maria bildug ne king malalam nang lugud king Dios, at iti meging dalan ban ing kasalanan e lungub king pusu na. At kapat, ing katuruan o dogma na ning pangadala na banua, kaladua't katawan ning Birheng Maria, a pagselebran tamu balang August 15. Ing dogma tuturu nang i Maria, kalinis-linisang Indu ning Dios, kapilan man Birhen, kayari na ning kayang pamaglakbe keti sulip, mipnung kaligayan yang midala kaladua't katawan karin king banua. Iting katuruan mipasyag yang divinely revealed at makabase ya king ausan tamung divine revelation o ding katutuang peintulut na ning Dios a abalu ning tau ban tayang akilala. Ing dogma na ning pangadala na banua ning Birheng Maria, tuturu na kekatamu na manggaman karin king banua, makatuglung ya pa murin ing bie ning malaindu king kayang Anak. Dakal a salamat pu king pamakiramdam. Pasibayu pu, ini ing kekatamung tilamsik at lipatu king parokya nang Ima. Good morning to everyone. May we request pu detang atsu banda gulut to please come forward na pu. Tamu kaniting 19 ning Domingo ning karaniwan a panaun. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre John Lu M. Nucum. Wa. Malyari ya namang mayayakit ing Ginu king kagutgutan ning kekatang pamagalinlangan, king kaguluan ning kekatang kaisipan, king urung sulung tang kasalpantayanan. Malyari ya pang mayakit king keyalan nang kaayusan ning kekatang panaun, wa, atyu karin, karing kaligaligan at kasakitan ning malati nang yatu ning kekatang sariling pusu, at king maleparan mengasagsag at babalang yatu, dapot masakit yang akilala karin. Nung tune yang akatab mu ing Ginu king kasalpantayanan, pamikaluguran, at masolung lugud, kanita ing Ginu gawan nang tahimik ing sabla. Agyang potang masikan ing angin ning bagyu, manatiling titsup, uling kanita paramdam na ing pangayatsu ning Ginu. Manatili kong ating tiwala at manatiling sasalpantaya, uling ing Ginung atyu ne keti, kayabe tamu. Malyari ko pung magbanda keng arap. Mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka mu rin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak. Ban maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a misteryu, sisian tala pa't pagkalungkutan ding agawa tamung kasalanan. Aminan ku. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikaming mangangas mamaus, Ibpa, keka, iganap mu sana karing pusu mi ing diwa ning pangayampun mi antimong Anak mu, ba kaming mangaintulid lungub king kayarian a pengaku mung ipagkalub kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. king bunduk ning Horeb ating kuweba. Linub ya karin i Elias ban matudtud. Ngana ning Ginu keya, "Lumwal ka ken at talakad ka arapan ku king taluktuk na ning bunduk." Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu at tinyup ya ing mabagsik a angin. Inaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi karing batu king arapan ning Ginu. Dapot ing Ginu ala yu king angin. Kalabas na ning angin, minayun. Dapot ing Ginu ala yu king ayun. Kalabas na ning ayun, api. Dapot ing Ginu ala yu king api. Kaybat ning api, meramdam ing malambing a angin. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal, at linwal ya, at mena ya king arap ning kuweba. Amanu ning Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Ing sasabian ning Ginung Dios kanakung pakiramdaman, uling ipakaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad manatili ing keyang lingap. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatamung pupulan. Manimuna ya ing keyang katuliran, at sadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu, at iligtas mu kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, sasabian ku ing katutuan. Taluktuki na kung Kristo at e ku maglaram. Ing sarili kung konsyensya a panibatan ning Espiritu Santo, patutuanan na king e ku maglaram. Ing buri kung sabian, ya ini, Tutu kung pagkalungkutan at alang kalupa ing kaplas ning pusu ku para karing kapatad ku a kanakung sariling laman at daya. Manyaman ku lub tanggapan ing miparusan ku at mikawani ku kang Kristo, nung iti ya ing makasaup karela. Ila ring taung pinili na ning Dios, inampun na la bilang sariling anak na, at pepawaga na karela ing keyang ligaya. Tinatag na la ring kasunduan kambe ra, at pigkalub ne karela ing batas. Atyu karela ing tune kapanyamban. Tinggap da ing dakal nang pengaku ning Dios. Ila ring meging palipi ring bantug a Hebreong pipumpunan da. At ing Kristo, ing pangatau na, ibat ya king karelang lahi. Mipuri yang alang kapupusan ing Dios a mag-ari king sabla-sabla. Amen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, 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 aleluya. Mipuri ya ing Ari a daratang king lagyu ning Ginu. Kapayapan karing banua at ligaya king Dios. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nung pepakabsi ring malda, agad na lang pepasaken Jesus king bangka ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat, kabang paulyan na la ring tau. Inyang apaulyan na la ring tau, minukyat yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ya karin i Jesus. Dapot ketang oras a ita, malibutad ne ing bangka king dagat, sapul-sapulan ne ning alun, uling makasalungat ya king tiyup na ning angin. Pilatan na ning alas 3, ila ning alas 6 ning abak, pintalan na lang Jesus ding alagad na. Lalakad ya babo ning danuman. Inyang ding alagad, ikit deng lalakad babo ning danum, mengilabut la king takut. Multu ya, ngarang sinabi at kinulisak la king takut da. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, "E kayu tatakut, aku i Jesus, e kayu mitatakutan." Kanita, nganang kinulait Pedro, "Ginu, nung ika pin, iyutus mung lumapit ku keka babo ning danum." "Mekeni," nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas ya i Pedro king bangka at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tiyup ning angin, tibla ne ning takut at migmula yang limbug. "Sagipan mu ku, Ginu," nganang kinulisak. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na, tela ne i Pedro, at ngana, "Abe, kaina mu kasalpantayanan, bakit mikakunu ka?" Parehu lang sinampa king bangka, at kasampa ra tinuknang tinyup ing angin. Simban de ring alagad a makasake king bangka i Jesus, at ngara, Tutu pin, ika ing Anak na ning Dios. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu, mayap a abak pu kekayu ngan. Pagpasensyan yu ne pu ing boses ku ne, uling may concert ke pu nabengi. Mamiru ku mu pu. Pauli da ring mengalabasan a bagyu at uling panaun na pu ning kauran, sagli ya mung aintindian ing ebanghelyu ngening Domingo. Bakit pu? Kasi tungkul ya karing disipulung mirasan bagyu libutad ning dagat, mirasan lang peligru. Delikadu pu ing mirarasan super typhoon, dening bagyu at aliwa pang peligru, panganib la king bie a mangising takut, sindak at gimbal. Dapot e mu pu yata super typhoon ing makatakut. Makatakut mu naman ing super kautang, super gastus, super cancer, super pate, super takut, super problema, super kasakit sitwasyun king bie a kekang daralanan. Inya ngana ning Ginu king ebanghelyu, "Magpanatag kayu, e ko tatakut." Uling takut ing mumunang manira king tau, manira yang masala at panatag a disposisyun. Neng tatakut ka, dadalumdum ka pangatau. Ing takut, mamatdang tula, maglakong saya. Mimina ka king agyu mung gawan, uling ing takut maglako ya kumpiyansa. Neng tatakut ka, kalupa ding disipulu, mekad pati ing Apung Ginu, apagkamalan mung multu. At nung e ka bisang lumbug at malumud, ngana ning Ginu, e ka tatakut. Nung makanita pala, nanu ing malyari tamung gawan? Nanung pangontra tamu king takut? Ing pakibat pu, super lugud, pangontra king super takut. Ing milagru king ebanghelyu, linakad ya ing Ginu king dagat. Mekapunta ya't mekalapit king ora de peligru ding kareyang disipulu. Mekagawa yang paralan, ba nung alapitan ding manganib nang kaluguran. Ding kaluguran na, alapitan na la king ora de peligru. Buri nang sabian, magbabo o mangibabo ing lugud king peligru. Meglakad ya ing Ginu babo dagat, pauli ning lugud na karing kaluguran na. E ya lumbug ing mayan lulugud. Gumato ya ing mayan a kaladua. Inya, super lugud ing pangontra king super takut. Isipan yu pu, bengi kanita, madalumdum, masikan ing bagyu, at atyu la libutad ning dagat ding kayang disipulu, ora de peligru. Dapot ing Ginu, pintala na la pa murin ding kaluguran nang disipulu. Hindi ba't ganyan din po tayo minsan? Handa nating suungin ang lahat, mapuntahan lamang ang ating mga minamahal. And we will never forget those friends who came in the midst of the storms in our lives. Not everyone will risk everything to be with us. O ini pu ing tandanan yu, ing taung malugud, ing taung ating kaluguran, puwera king sarili na, agawa na, agyang ing masakit paniwalan at gawan, all because of love. Inya mangibabo ing lugud king peligru. Ating mikaluguran, maluat na lang miyabe, oneng sasaktu la mu king bie, e ra balu nung makananu ing malyari karela, alang kasiguraduan, pero pigkapilitan da pung kasal, uling kaluguran da ing balang metung. Inyang kutnan da la, nanung megkumbinsi kekayu ban magpakasal? Ing pakibat da, simpli ya mu, tiwala mu pu, Among. Uling maka-assign ku pu ngeni seminaryu, dakal na ku pu dimdam a kuwentu karening seminarista, a likwan da pu ing bie da kilwal, ban lungub seminaryu, pauli ning super dang lugud king Ginu. At agyang balu dang alang kasiguraduan, nung mayari lang pari, kilub ning 10 banua, ing pane da mung pakibat, magtiwala kami king Ginung minaus kekami. Tiwala, e takut ing dapat mangibabo. At ding taung magtiwala, kargadu lang Apung Ginu. Inya pin e la lumbug, e la masira a lub. Nung magtiwala ka at super lulugud, nanu man ing super peligrung datang king bie mu, e ka lumbug at malumud. Siguradu kang gumato uling maging mayan ka kaladua. Atin pung kuwentu, misan aldo, atin pu kanung anak a malating mamialung. Tinalete ya pu kanu king matas a pader. Karas libutad, detangan ne ning takut. Bigla ne mung kinarug, ginaga ya ining anak, e de apasulungan, e de apaglakaran, mig-freeze ya. Migkalma ya mu, linundag ya mu ining anak, inyang ikit nang atyu ya i tata na ketang sumangid. Potang atin ka pin namang apagkatiwalan, mayan ka pakiramdam, ala kang takut, e ka lumbug, e ka masira a lub. Sabi na pin ning kanta, e ka tatakut, e ka kakarug, atyu ku siping mu, lub mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakarug, ing Dios atyu ya siping mu, magpanatag ka, atin kang apagkatiwalan. Pansinan yu pu, anyang mengatakutan ya't kinarug i Pedro, megumpisa yang limbug. Ngana, "Ginu, saupan mu ku." Pepasaup ya't pepasagip kang Jesus. Makanta mu pu, maus ka mu. Kalupa nang Pedro, e tamu dapat mag-alinlangan pasaup at pasagip king Apung Ginu. Makaasa kang e lumbug, uling mayan yang lulugud. It was really love that made Jesus walk on water despite of the strong winds, because of his love for his disciples. And it is also love that brought us all together here in this Eucharist, despite of the strong winds and heavy rains that we experience. So with all the tribulations and problems, with all the uncertainties in life, let us trust in the Lord that He will always be with us. Talakad kayu pu at ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Ing agli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, dinasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning maragul a kasalpantayanan king Dios tamung parating atsu para karing tau. Magsalita ya kekatamu king siwala ning kapayapan. Nga tamung manalangin, Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king kildap at duldul. Pakiramdaman mu ing aklis ning kekang iglesia, nu ya man karin maliligalig at milako katimawan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king maragul at masikan a angin, ding manalipusta karing karelang kasalang. Pakaluluan mu la ring karelang biktima at ding pasakit karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king ayun ding mamasik takut at pagmulan na ning gera. Dinan mong kapayapan at hustisya ding karelang biktima at antimurin ding maminsala karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king api ding mamatul at kokondena karing aliwa. Ipakit mu ing kekang kamulub karing karelang biktima, at bayuan mu pusu ring manalipusta karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, atsu ka king malating siwala ring taung magkapilit matampang sumuyu at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagkaluban mong tetagan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing kapanayan mi atsu keka, king amanu mu karin ke manalig, maging malapit ka sana kekami, at bustan mung ing Anak mu, akayabe mi ya king bie, ngeni't kapilan pa man. Amen. Malub kami ngang kabilian, ding kekami daralan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ginu, malugud mung tanggapan ing iyain ning banal a kapulungan mu, a ibat mu naman king maganaka mung pigkalub idaun na, at king upaya mu, papalyarian mu sanang maging tune misteryu ning kaligtasan para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau, king pamailasan na, inos na ing kasalanan mi, king pangasubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekaming pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampon banal, daralit ming parangal keka, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, iking sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Joseng esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, mayap na ku. Salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamalinga. Salamat pu, salamat pu. Paliling aldo at dinlan na ning bulan, tiup ning angin at kanta da ring ayup, sala ding batuin ning bengi, tatahit karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamalingan. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamananggap mi king banal a sakramentu mu, ikabus na kami at patibayan na ing pangayaslagan mi king sala ning katutuan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saglit. Kapabaluan. Ring Comite de Festejos ning Fiesta nang Ima 2026, atin lang fundraising activity para king daratang a Fiesta nang Ima. Malyaring maglimus raffle tickets king opisina ning parokya, karing officers ning parokya, at Fiesta Committee. Dakal pung salamat. Talakad kayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayung lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko ngan king kapayapan.